Bonjour tout le monde. Aujourd'hui nous allons faire une nouvelle vidéo où je vais tester deux kits de slime, pas un seul. Voilà le premier kit, c'est celui-ci. Ça vient de la même marque, donc je vais en tester un seul, pas deux. Et celui-ci que j'ai déjà ouvert. Voilà. J'espère que ça vous plaira. Et avant de commencer la vidéo, je voudrais faire une dédicace à Adrinette Mirage et à Iman B. Commençons. On va plutôt faire un slime rose. Et pour l'icône de ma chaîne, vous m'aviez pas écrit dans les commentaires si vous vouliez que ça soit ma nouvelle icône. Et pour le slime transparent, désolée pour le bruit, c'est ma tablette qui s'est déchargée. Et pour le slime transparent, vous m'aviez pas dit pour la couleur aussi. Bah, commençons. Pour faire le slime, il faut verser de la poudre. Moi, je vais plutôt utiliser de la poudre rose parce que j'ai déjà commencé. Je l'ai déjà versé dans un petit récipient, voilà. Et voilà comment se présente la poudre. Et pour faire le slime, il faut ajouter de l'eau jusqu'à la ligne ici. Ça se voit pas à la caméra. De l'eau. Et je vais commencer à mélanger. Et je suis en compagnie de ma soeur. Et mon frère n'a pas pu assister à cette vidéo. Ça se forme déjà. C'est vraiment pratique. Et j'ai oublié de préciser, ce slime n'est pas toxique parce que c'est fait à base d'algues, de la gelée d'algues. On va le mettre ici. Et si vous voulez vous aussi une dédicace, écrivez dans les commentaires. Tiens, tu veux mélanger? Oui. Ma soeur va mélanger. Bien. Tiens, mélange. Et pour la chaîne de mon frère aussi, il a changé le nom de sa chaîne. C'est plus hashtag 1 ours44. Maintenant c'est la team stress, je crois, je sais plus. Je vais vous l'écrire dans la description. Et mon Wattpad aussi. C'est bon, je crois que ça s'est formé. Voilà. C'est un rose, je crois. C'est doré. Oui, j'ai fait exprès. Je vais le mettre sur la table. Tu trouves pas que c'est un rose? Ouais, c'est un rose, mais c'est un violet. Oui. C'est un rose violet. J'ai plutôt versé sur la table. Ce sera plus pratique. Et si vous avez des idées de vidéos, n'hésitez pas de me mettre dans les commentaires. Voilà. Si vous voulez que je fasse une idée de vidéo. Et je redis, parce que voilà, la prochaine vidéo, ça sera je colorie mon slime transparent. Et dites-moi la couleur. Et n'hésitez pas à vous abonner, à partager ma vidéo. Je crois que j'ai mis un peu trop d'eau. Oui.
que j'étais pas en train de regarder quand j'ai mis de l'eau. Je crois que j'en ai mis trop. Ça colle au doigt. Bon bah je vais couper et on se retrouve à la fin. Attendez, d'abord je me débarrasse de ça pour couper. J'arrive pas. C'est pas grave. Ah bah non, ça se forme déjà, donc... Et toi? C'est tout brillant et il y a une boule. Je vais t'aider après. Et peut-être je commencerai à faire... à tester des jeux vidéo sur ma chaîne. Des jeux vidéo, des jeux, des challenges, plein de trucs. Et pas que des jeux pour des filles et des challenges pour des filles. Je testerai aussi des trucs pour garçons et pour filles et garçons. Écrivez-moi dans les commentaires ce que vous voulez que je teste. Des squishies, des trucs comme ça. Est-ce que vous voulez que je fasse une vidéo dessin? Vous m'écrivez dans... je ferai peut-être une vidéo dessin dans 2 jours. Parce que demain, je colorierai mon slime. Et donnez-moi des idées de dessin, ce que vous voulez que je dessine et tout. Et je ferai une vidéo par jour. Chaque jour, je ferai... C'est presque réparer mon slime. Oui, chaque jour, je ferai une vidéo. À part pendant les vacances, je ferai une vidéo par jour. À part pendant les jours d'école. Ça sera plus le samedi. Samedi ou dimanche. C'est bien. Presque. Voilà, le slime s'est formé. Et celui de moi? Oui, le tien aussi. Non, c'est presque formé. Oui, ça c'est presque formé. Parce que j'aime ça avec mon slime. Oui. Avec toi. Voilà. Tu crois que je devrais ajouter des paillettes? Ouais, c'est joli les paillettes. D'accord, je vais ajouter des paillettes. Surtout, n'oublie pas de mélanger comme ça. Ça se voit pas vraiment à la caméra, mais c'est un très beau rose-violet plutôt. C'est un mélange des deux. Ça colle encore. Donc on se retrouve juste après. Moi, ça
colle pas. Vraiment, vraiment, ça colle, mais un petit peu. Voilà le slime. C'est beau, hein? Mon slime aussi, regarde. Hey! Désolée. Regarde. C'est là. Voilà. Ah, ça colle, ça colle. Bon bah à tout à l'heure quand je mettrai les paillettes. Voilà, mon slime, j'ai mis des paillettes. Voilà, le slime est prêt. Oui, voilà, le slime il est prêt. Je sais pas si ça se voit, mais il est vraiment pailleté. J'ai mis des paillettes dorées. Voilà. Et il est hyper trop relaxant. Relaxant, très relaxant. Je vous conseille vraiment d'acheter ce kit, même si c'est Relaxant. non, même si c'est un peu cher, c'est très relaxant. Dans ce kit là, le petit à 15 €, il y a 6 slimes. Et dans le grand, il y a 10 slimes. Non mais vas-y, je vais le mettre dedans. Oui, on va le mettre dedans. Et voilà. 10, je sais pas quoi dire. C'est très beau. Il y a aussi des petits jouets pour mettre à l'intérieur. Des petites figurines. Et maintenant, on va le mettre dans un pot. Dans un pot parce qu'ils offrent des pots aussi. Je vais le mettre dans un pot vert. Avec un couvercle jaune. Non, je vais le mettre avec un couvercle. Et ce slime, je vais l'offrir. Mais je vais l'offrir à quelqu'un que je connais. À ma soeur. Parce qu'elle adore les slimes. Bon bah, n'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne, à celle de mon frère, que je mettrai dans la description, juste en bas. Et voilà, c'est tout. Abonnez, partagez, likez, mettez la cloche de notification, comme ça vous recevrez toutes mes vidéos. Et dites-moi dans les commentaires si vous voulez que la sirène, cette sirène, soit l'icône de ma chaîne. Et que je donne une couleur au slime de transparent. Voilà. Ciao ciao. Et je vous laisse avec mon slime. Avec le slime de ma soeur.